Je n'ai jamais cru aux légendes urbaines, mais ce soir, quelque chose clochait. Sur le chemin du retour, alors que la lune se levait derrière moi, j'ai remarqué que mon ombre ne suivait plus chacun de mes pas. Pire encore, elle semblait hésiter, comme si elle attendait que je baisse la garde. J'ai accéléré, tentant de me persuader qu'il ne s'agissait que d'une illusion d'optique, mais le malaise ne me quittait pas. Arrivé devant l'arrêt de bus désert, je me suis arrêté pour vérifier mon téléphone. C'est là que j'ai senti un frisson me parcourir l'échine, mon ombre, projetée sous le lampadaire, levait la main alors que la mienne restait immobile. J'ai voulu me retourner, mais mes jambes refusaient d'obéir, comme si elles aussi dépendaient d'une volonté étrangère. Autour de moi, la rue semblait se figer, le silence s'épaississait. J'ai tenté de rassurer mon esprit rationnel en me disant que la fatigue y était pour quelque chose. Pourtant, chaque fois que je bougeais, mon ombre prenait une fraction de seconde de retard, comme si elle hésitait à me suivre. Soudain, elle s'est tordue, ses contours se déformant pour former un visage que je ne reconnaissais pas. Des yeux, sombres et scrutateurs, sont apparus là où se trouvait mon cœur. C'est à ce moment-là que j'ai compris, ce n'était plus mon ombre, mais celle de quelqu'un d'autre. Quelqu'un, quelque part, utilisait mon ombre comme une fenêtre pour m'observer. Je suis parti en courant, mais peu importe où je vais, peu importe la lumière, ses yeux sont toujours là, attendant que je baisse la garde. Ce soir, je n'ai plus peur des légendes urbaines. J'ai peur de ma propre silhouette.